Kembali ulun bisa bertamuan lawan pian-pian sabadataan, bisa kembali bermuajahah bertatap muka dalam rangkaian acara hari ini. Kita dikumpulkan karena keberkahan wali-walinya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hari ini kita akan mengenang, kita akan memperingati beberapa orang aulia yang diniatkan oleh sahibul barnamij yang memiliki acara pada hari ini, yaitu yang pertama kita mengingat mengenang akan Al-Imam Sultanul Aulia Sayyidi Syekh Abdul Qadir bin Musa Al-Jailani. Yang kedua kita mengenang Al-Imam Al-Wasil Al-Musil Sayyidil Habib Ali bin Muhammad bin Husain Al-Habsyi. Yang ketiga kita mengenang salah satu ulama kebanggaan Pulau Kalimantan, wabil khusus Kalimantan Selatan, tepatnya di kota Kandangan, Al-Alimul Fadil Kiai Haji Ahmad Ridwan Kapuh. Ahmad atau Muhammad? Muhammad Ridwan Kapuh, guru Kapuh Kandangan. Nah, mudah-mudahan berkat kita mengenang akan beliau-beliau, Allah Ta'ala menjadikan kita nantinya termasuk orang yang bisa mereka beri syafaat di hari kiamat. Alhamdulillah. Salawat beriring salam selalu tercurah dan terlimpah kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad SAW, juga kepada para keluarga, para sahabat, dzurriyyat dan seluruh pengikut beliau ila yaumil qiyamah. Hadirin sekalian, Syekh Abdul Qadir Al-Jailani adalah orang yang sudah mendapatkan maqam tertinggi di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pangkat sidin kada tanggung-tanggung, gelarannya Sultan, Sultanul Aulia, rajanya para wali, presidennya para wali. Ngarannya orang jadi presiden pian sakahandakinya, ngaran jadi presiden sakahandak sidin Pak. Maka Syekh Abdul Qadir Jailani pernah berkata, ana narullahil muqadah, aku adalah apinya Allah yang sudah dinyalakan. Sambungan perkataan sidin, siapa ada wali nang wani kada beadab lawan aku cabut kawaliannya. Oh, kita kada bingung kenapa maka sidin kawa kayak itu sidin presiden. Ngarannya presiden tuh jarnya beromba kabinet, ampihan kabinet ulah-ulang bahasa. Bensin hilang bensin. Ya presiden penggawian. Kesarahinya. Nah itu presiden. Nih beliau ini presidennya para wali. Maka wali-wali nang lain semuanya berada di bawah telapak batis sidin. Siapa wali kada beadab langsung diampiri sidin jadi wali dia. Oh iya. Oh iya. Mana-mana. Nah, ini beliau Sultanul Aulia. Jadi kita kada bingung biar, kada bingung. Tinggi benar pangkatnya beliau. Nah, tapi pangkat beliau yang tinggi tersebut didapatkan bukan dengan bersantai-santai. Kita mengaji manakib wali itu pian nang diitihi kayak apa tabiat sidin, kayak apa kelakuan sidin supaya kita tahu mencontoh. Itu amun mengaji kisah karamatnya aja tahu di karamatnya. Kelakuan sidin, amalan sidin udah tahu kita. Ini penting kita ini mengaji amalannya. Man nadhara ila bidayatir rijal shara siddiq. Siapa nang memperhatikan, mengkaji seseorang wali atau seorang yang soleh, awal-awalnya nanti kaji masa bidayahnya, masa awal-awal beliau merintis sebelum jadi wali itu nanti kaji shara siddiq. Maka nang mengaji ini pacang jadi orang bujur. Karena kita meniru, oh ke ini sidin ini jadi wali nang ini amalannya, sidin ini jadi wali ke ini kelakuannya. Kawan kita meniru. Nah, Syekh Abdul Qadir Jailani ini apa amalan sidin diantaranya? Cerita kodamnya beliau, Syekh Abdul Qadir Jailani selama 40 tahun sembahyang subuh pakai wudhu sembahyang isya. Itu amalan sidin 40 tahun sembahyang subuh pakai wudhu sembahyang
Isya. Ulun keluar 2 tahun dari itu ya. Sekalinya subuh yang isyanya jam 4. Ujung. Sejamnya berarti jam subuh are. Akal halabiu ngaran itu. Karela halabiu lah. Aman ya. Ada aja sahib halabiyunya. Ya apa halabiyun kaluan itu tertawaan ya. Pokoknya kaluan nawakan halabiyu nawakan kaluan. Allah. Syekh Abdul Qadir Jailani 40 tahun sembahyang subuh pakai wudu sembahyang isya. Pahamannya apa ya? Sidin kada babadalan. Itu tuh amalan jalan. Nah kita kada usahakin nang itu randahi sedikit. Ma'amalakan kayak apa? Bila baudu, bila batal, baudu, bila batal, baudu, bila batal, baudu. Itu aja kan. Kawa ma'amalakan gitu nonton benar. Bila batal, baudu, batal, baudu, batal, baudu, gatal digaru. Bila batal tuh baudu langsung. Kawa ma'amalakan itu pian. Kada usah lawas 2 tahun gitu. Ujar almarhum Guru Bakri. Ingat nih Guru Bakri berucap. Guru Bakri nang digambut. Ujar Guru Bakri, siapa nang kawa ma'amalakan baudu 2 tahun kada babatalan. Pahamannya batal baudu sampai 2 tahun. Pasti diberikan Allah maziyah. Maziyah itu bahasa kita keistimewaan. Ada tuh diberi Tuhan keistimewaan. Di pintangan mana kata Sarah? Allah Ta'ala berurusan. Amalannya baudu 2 tahun kada babatalan. Ngalih lebihan. Jadi jangan dikira orang jadi wali itu semudah membalik telapak tangan. Lucut jadi wali itu. Uyuh. Coba jar Gus Baha di akhir zaman ini paling nyaman jadi wali menyandang mamayan bini. Itu paling nyaman biar kada panah hajut. Biar zikir seadanya, sembahyang nawajib nyawara, puasa nawajib nyawara, tapi hari-hari dimamai bini, akas jadi wali biar. Sabar. Pokoknya lalakiana kita nih supaya lakas jadi wali, bila bini memamai, beranai aja. Beranai, jangan didengari. Tapi yang anehnya pulang bibinian ini bila kada didengari amuk. Itu juga bukan binian deh. Laki ini rahat di mamai, cucok laki headset ke talinga, putar lagu Rita Sugiarto nyari-nyari kaki. Mengharapkan oleh talinga bersumpah. Hanya bini mah gamit, dengar lah aku mamai tadi aja. Kayak apa itu? Salah bersalah lalaki ini. Pacul cucokan talinga sungai dengar mamayan bini dicucuk inya pulang gue mamai kada negari aku mamai aja apa kisahnya mobil binian binian cuma ya bagi lelaki yang harus paham lah artinya tumun bini bemamai mungkin lantaran inya uyuk maka pian jadi lelaki harus paham melihat bini pada tapas pian badadadai melihat bini bahasa sapu pian malap lantai melihat bini masak-masak pian menyiapkan gesan makanannya piring dan sebagainya kayak itu ada kerjasama antara dua laki bini ini yang disenangi oleh Nabi Muhammad arai bener binian guru melawan akan kami ya. Tapi ingat bila jadi bibini muntong jangan cerewet lawan laki. Dia bila jadi ambung hampas. Itu juga. Ya kalau lagi jangan dia sarek ha. Kita jumpa kusute satu mat apa tanpa. Makanya lawan laki itu pian ya sampai nawatona bibinian kunci surga pian to laki pian to. Sejelek-jeleknya laki pian kunci surga gesan pian kunci surga biar hirang biar muring atap kunci surga gesan pian biar bungas laki orang mana aja jadi kunci surga. Ada pertanyaan mana baiknya mana
Ada pertanyaan, mana bagusnya tadahulu laki mati lawan tadahulu bini? Ayo jawab. Bagus laki ke mati tadahulu bagus bini kan? Lakian jawabannya bagus bini. Aja binian nyatai, nama bini bahasa. Ada binian bang kira-kira apa? Bagus laki kan bagus bini kan? Bagus nggak kayak itu. Ayo, nama bujur ya. Mengkawal dulu aja bimbai, pada ramai bimbai loh. Pian mau hendak cinta sehidup semati ya, nama tiba renjah tanah. Sehidup semati atau motor habis remake dua laki bini direnjah motor ya pak. Itu cinta sehidup semati. Makanya jangan berjanji dua laki bini kayak itu. Pokoknya umumnya demi Allah, aku cinta lan ikam sehidup semati. Ya nama tiba dua tuh bimbai. Enggak. Lain motor deh, mobil ben ampat mobil car misalnya. Jadi yang bagus mana ya? Mana baiknya laki mati berdahulu atau bini berdahulu mati? Ini ada seorang ulama yang mengatakan, kata beliau, lebih bagus tadahulu bini mati daripada laki. Kenapa alasannya bro? Ada alasan. Karena bini pilainya mati berdahulu nih. Sedangkan lakinya masih hidup, kan waktu sakarat, waktu garing, sampat barilaan lawan laki. Sampat barilaan lawan laki. Abahnya ulun banyak salah lawan pian, talayani pian kayak apa banyak kekurangan. Ulun minta rela dunia akhirat, mudahan pian ridho lawan ulun. Tak ucap laki dimuntong, ulun umanya ai ridho lawan pian. Itu surga terbuka lebar sana. Set, lawang surga dibuka. Mati pian, masuk surga. Karena apa? Pian mengantongi ridhonya laki sudah. Itu untungnya pian mati berdahulu pada laki. Tapi sebaliknya bila tadahulu laki mati pada bini, pas laki garing, bini ini misalnya maharagu aja mari rimbat maharagu orang tuhik ini jadi haragu keluar bener ya hatinya ini aja. Kok ada mati lagi jatuhnya mintakan baju waktu itu mati. Maharagu dari rimbat nah kayak itu kan. Laki mati pas kada sholat minta rela, malam dari rimbat, subuh laki mati kada sholat minta rela. Ada hulu laki mati pada pian. Kamana pian minta rela? Nang laki mau ucapakan aku ridho dunia akhirat lawan ikam, orangnya sudah dalam kubur ya pak. Nah makanya untung pian mati berdahulu pada laki. Cuma itu ujar ulama, lain ujar ulun. Ujar ulama, kenapa himat menumpalak dan ulun? Ulun menjiplak pandiran ulama aja. Karena bibini yang tuh modalnya, bila sudah nawajib digawinya, lakinya ridho. Pilih hendak pintu surga mana yang berbuat. Nyamannya biar. Itu makanya jangan pernah ada kata-kata aku aja berdudi mati pada laki. Ada bapak, pokoknya terserah Allah Ta'ala. Mau laki berdudi, mau aku berdahulu, terserah. Sama ini laki berdudi, aku berdahulu, iya. Pada terdahulu juga seorang. Ya Allah ya Rabbi. Nah, ini Syekh Abdul Qadir Jilani tadilah, kembalikan ke kisah dulu nih, jauh banget layaunya. Jadi sidin kada babatalan wudu selama 40 tahun. Hari malam ada babatalan, luar biasa benar. Nah, sehingga pangkat kewaliannya itu dinaikkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, kita gawi jo bagamatan wudu kada batal. Dalam sebuah firman Allah kepada Nabi Musa, Allah berucaplah Nabi Musa, ya Musa, idza asabatka musibatun wa anta min ghairi wudu'in fala talumanna illa nafsak. Wahai Musa, jikalau musibah mengenai ikam
Sedangkan ikam dalam keadaan kada ba'udu, jangan menyalahkan siapa-siapa. Misal di perjalanan terjadi kecelakaan, pian kada ba'udu, jangan menumpalak siapa-siapa. Salahkan Allah Ta'ala, salahkan diri seorang. Jangan Allah Ta'ala, jangan nyalahkan siapa-siapa. Kalau menumpalak Allah Ta'ala kena Allah Ta'ala ini jumlah aku dalka kada kawa ditumpalak karena pian kada ba'udu. Makanya bila pian hendak selamat di perjalanan, pian jangan kada ba'udu. Hendak selamat dimanapun, ba'udu. Nah itu diantara amalan Syekh Abdul Qadir Jailani. Itu amalannya beliau. Jadi diantaranya ba'udu kada batal. Syekh Abdul Qadir Jailani asli kelahiran Kampung Jailan. Kampung Jailan terletak di luar daripada kota Tabaristan. Tahu lebih Tabaristan itu di mana? Nah, Tabaristan itu di mana andakannya? Udah tahu. Tabaristan itu andakannya di sebelah selatan Laut Kaspia. Wajah ini masuk negara Iran. Negara Iran masuknya. Nah lalu karena beliau mengaji ke kota Baghdad, sampai berdakwah pun di Baghdad, meninggal dunia pun karena di Baghdad, di kampung Babul Araj di kota Baghdad. Banyak karomatnya Syekh Abdul Qadir Jailani. Di antaranya ada seorang ibu mengantar anaknya ke pondok, minta didikankan lawan Syekh Abdul Qadir Jailani. Wahai Tuan Syekh, ulun menyerahkan anak ulun lawan pian, aku terima aja sih deh. Itu adab pian lah, adab lawan guru nang mendidik anak pian. Bila pian menghendak anak ni sekolah, pian nang maatar. Itu adab mengaji kali itu juga, pian nang maatar. Ini seumur hidup kada soal melihat muha keguruan anak. Mengantar anak bertiga mengaji anak. Ada suah melihat muha keguruan anak. Ya kisahnya gitu, kembali pulang maka orang tuh diberi juga sebulan berapa kah beri. Nah kayak itu orang dengar kata enggak? Nah ini matar anak ya Allah kayak betimbai lasong. Matar anak kayak betimbai lasong itu. Ada tahu kisah? Orang seorang mematar guru, ini ulun nyarahkan anak ulun lawan pian. Inggih di guru, ulun tarima, lepas beban pian. Tanggung jawab ada pada guru. Nang mendidikakan ilmunya, ilmu agamanya khususan. Ini kan ada suah lalu pian. Ya Allah, jaga anak pintar. Semuanya di sekolah. Paling lapah dididik anak seorang. Ya Allah, mengaji bertiga beradik. Abahnya, umahnya ada tahu kisah. Memberi kada bisa, kesiannya guru nama ajar. Untung aja malah guru-guru kita ini banyak anak ikhlas ya. Banyak anak ikhlas luar biasa. Ada orang kampung ini pulang bila disuruh bayaran lenggerunum mengaji Quran tau bayaran sebulan SPP-nya 50.000 lenggerunum tau. Orang aja mengajar ngaji itu jangan berbayaran, orang harus ikhlas. Pian pikirkan guru ngaji itu makan batu. Listrik sidin bayar, living bayar. Harwak melajari anak seorang. Jika pak anak pintar, pembebel. Ada suah diberi lalu. Ada pintar karena ada pintar. Orang paham-paham dia biar guru kada minta awak lo paham-paham. Itu orang. Hal jazaul ihsan illal ihsan. Kada ada balasan kebaikan kecuali kebaikan juga. Lihat guru sekumpul tuh. Guru sekumpul hari mengaji Quran kawadah guru Hasan di Pasayangan. Saban imbah tuntung sembahyang maghrib, Abah Sidin manakarakan minyak gas sabutol. Nah, Zaini bawa kawadah guru ikam bariakan kayak Sidin. Karena bahari perlu penerangan pakai lampu duduk. Pakai lampu strongkeng paling harat, memerlukan minyak gas, disangui oleh Haji Abdul Ghani guru sakumpul ini minyak gas sabutol. Nah saben malam tuh karena apa maka disangui Abah Sidin malah jari guru sakumpul menghargai jasa baik orang lain. Kan kayak itu tuh biar jangankan bisa menghargai jasa orang, kuyok aja biar kuyok, artinya kuyok
Anjing itu kuyok bahasa kami. Bahasa Kandangan apa Ustaz? Kutang. Bahasa Kandangan kutang. Belum mengarang jauh kan ya. Ya supirnya orang Kandangan, biar nambah buatnya orang Kalua ada, orang Muntai ada, supirnya orang Kandangan. Abang teh aja, utang gendalnya lalu. Emaknya di belakang dasar lanci, supirnya. Ada lanci kan, kuyuk sama lalu ya Pak. Dasar bahasa orang utang. Macam kita kan utang tali yang paling sakti. Apa kada sakti? 2 biji gunung kalau ditaliin. Ada belum paman. Alayawan ya. Dasar bujur tuh bahasa Kandangan kan kutang gitu kan. Jadi pian bila terdengar mah genalnya kutang lalu aja berarti anjing tuh namanya. Anjing itu pian bisa tobiat kayak gini. Walaupun anjing itu binatang yang najis bagi kita kaum muslimin, tapi anjing memiliki kepribadian yang bisa menghargai jasa orang lain. Ketika kita memberi makan anjing 3 hari aja memberi makan anjing. Anjing itu ingat wajah kita, ingat bau badan kita. Sampai 3 tahun inya ingat. 3 hari memberi makan anjing, 3 tahun inya ingat muha dan bau awak kita. Bila kita dalam kesulitan, inya melihat pasti ditolongnya biar. Anjing balik ke manusia. 3 tahun kita memberi makan nih manusia. 3 hari dia akan ingat lagi loh. Pikirakan hapian arah anjing ke arah manusia amun kayak itu keadaannya berarti manusia ini lebih parah daripada anjing. Amunnya kayak itu, amunnya normal aja tetap harap kita pada anjing. Nah, amun kada bisa menghargai jasa orang lain berarti ini manusia lebih parah daripada anjing. Nauzubillahi min dzalik. Itu keistimewaan kuyuk ya. Keistimewaan kutang tadi. Dasar dengarannya apa? Nah, kayak itu kok. Jadi dihargailah jasa perguruan gitu. Jadi si bibi ini tadi mah antar anaknya ke pondok. Awal-awal diantar anak ke pondok Syekh Abdul Qadir Jailani lama orangnya. Sekali lawas-lawas kada dilihati pas bekurus. Amok umanya nih. Wahai Tuan Syekh, kenapa anak ulun maka bekurus? Kada pian beri makan dari pondok. Waktu itu Syekh Abdul Qadir Jailani makan ayam. Ini pian nyamannya makan ayam. Anak ulun apa kurusnya kayak ini. Ujar Syekh Abdul Qadir Jailani, stop wahai mamanya Fulan bin Fulan. Coba ikam lihatin. Tulang itu dikumpulkan Syekh Abdul Qadir Jailani. Dikumpulkan tulang tadi, langsung dikatakan sidin, bangun. Langsung hayam nih berbulu, tulang berbulu berdaging berkuah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Syekh Abdul Qadir Jailani. Kuahnya hayam. Hidup bahasa hayamnya. Kenapa? Hidup. Kayak apa lagi? Hayamnya hidup bahasa. Nah, Syekh Abdul Qadir Jailani, kalau anak ikam bisa menghidupkan ayam yang sudah dimakan, boleh punya makan ayam. Di wadah kuningnya sih kada kawa sembarangan. Bila aku nama didik kada kawa makan ayam, mun kada kawa menghidupkan ayam. Bila sudah kawa menghidupkan ayam nama mati, boleh makan ayam. Oh inggih, maaf Tuan Syekh. Nah kita syahid di situ, kita ambil karomatnya Syekh Abdul Qadir Jailani, kawa menghidupkan ayam yang sudah mati. Nyata-nyata jadi tulang nih, hidup biasa. Ini nyaman bubuhan sari lawat lamungan aja kebisa. Bertentong orang makanan kemulakan tulangnya hidup tulang biasa. Nyaman banget pada memuja lagi dia. Jaga, nggak lagi jaga. Nah ini Syekh Abdul Qadir Jailani. Beliau meninggal dunia umur 91 tahun lah. Pindah kita ke wali nomor 2. Yaitu pengarang Maulid Habsyi Habib Ali bin Muhammad bin Husain Al-Habsyi. Abah Sidin turunan Al-Habsyi, Mama Sidin turunan Al-Jufri. Habib Ali ini
yang disebutkan pangkatnya beliau al-wasil, orang yang sampai kepada Allah, sampai kepada Rasulullah. Tambah lagi kada hanya wasil, al-musil, sidin kawa menyampaikan orang lain kepada Allah. Kalau sidinnya aja nang sampai, sidin nyaman sorangan. Tapi ini kada. Ketinggian pangkat makom Habib Ali di hadapan Allah, sidin sampai kepada Allah dan sidin kawa menyampaikan orang lain kepada Allah. Ada beretan orang kawa biar orang lain kawa disampaikan sidin. Makanya rata-rata murid Habib Ali jadi wali. Contohnya anak sidin Al Habib Alwi bin Ali Al Habsyi, tinggalnya di Solo, wafat di Palembang tapi dikuburkan di Solo. Abahnya Habib Anis. Itu luar biasa orangnya, wali bin auliyaillah. Siapa lagi di Indonesia muridnya Habib Ali? Al Habib Ali bin Abdurrahman Al Habsyi, Kuitang, Jakarta. Habib Ali Kuitang ini murid daripada Habib Ali. Gurunya ngarannya Ali, muridnya ngarannya Ali juga. Habib Ali Kuitang inilah orang yang pertama kali memiliki majelis terbesar di Indonesia mulai sejak zaman penjajahan Belanda. Sidin jawani buka majelis nang banyak usianya tuh. Tapi luar biasa juga pian. Nah, digesek, diawasi oleh buan Belanda tuh luar biasa. Sampai wayah ini nah, majelisnya Habib Ali itu jalan. Habib Ali dulu kan yang buka majelis, meninggal beliau dilanjutkan anaknya Habib Muhammad, meninggal lagi dilanjutkan cucunya Habib Abdurrahman, meninggal lagi Habib Abdurrahman dilanjutkan lagi dengan anak beliau yang sekarang Habib Ali. Break sebentar.
Jadi banyak muridnya Habib Ali yang ada di Indonesia. Di antaranya lagi muridnya beliau Al-Imam Qutbul Farad wa Jamilul Awsaf Al-Habib Abu Bakar bin Muhammad bin Umar bin Segab As-Segab yang di Gresik. Habib Abu Bakar Gresik. Dan banyak lagi murid-murid beliau yang lainnya, semuanya berhasil menjadi wali-wali Allah. Siapa nama mendidik? Habib Ali. Itu berarti sidin sampai dan kawa menyampaikan orang lain. Makanya rata-rata murid Habib Ali itu jadi wali. Umur 68 Habib Ali menulis maulidnya, Maulid Habsyi. Sebelum itu Habib Ali istiqomah mengamalkan maulid Diba. Syekh Abdurrahman Ad-Dibai itu karangannya beliau, itu yang dibaca oleh Habib Ali. Lalu umur 68 Habib Ali mendapatkan isyarat untuk menulis kitab maulid sendiri. Akhirnya dinamailah Maulid Simtud Duror yang kita kenal dengan Maulid Habsyi. Kelebihan Maulid Habsyi ini disebutkan oleh Habib Ali. Da'wati ammatil wujuda kullah wa maulidi hadan tasharafin nas wa ba yujammi'uhum 'ala Allah wa ba yuhibbuhum ila an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Dakwahku akan tersebar hingga ke seluruh alam. Maulidku ini akan tersebar di tengah-tengah masyarakat, akan mengumpulkan mereka kepada Allah dan akan membuat mereka dicintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini kelebihan Maulid Habib Ali. Tatkala Maulid Habib Ali itu dibaca, maka di situ kita akan mendapatkan cinta Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika Maulid Habsyi itu disebutkan Habib Ali akan tersebar kepada manusia, ucapan itu jadi kenyataan. Lihat wayah ini, di mana-mana orang kenal dengan Maulid Habsyi. Kada kenal. Sabarataan tahu biar. Bahari wadah kami itu di Kalwa itu, kada bisa orang baca Maulid Habsyi. Diba dibaca. Bahari rame, bahari itu. Bahari orang Tuhan nyari-nyaring suara. Nang sampai nanta berubut urat nih apa butuh rapungan itu tuh bahari. Oh imbah nang datang Maulid Habsyi ada ya nama gerunom Maulid napa pulang ini aja nama lain pada rajin aja nah bengerunom orang, tapi kenyataannya sampai ke pelosok manapun Maulid Habsyi ini sampai biar di karomatnya Habib Ali, ucapan beliau jadi kenyataan. Ketika Maulid Habsyi dibacakan, orang berkumpul mengingat Allah. Orang berkumpul mengingat Nabi Muhammad SAW. Itu berkat daripada Maulid Habsyi. Banyak orang yang cinta kepada Nabi Muhammad, bahkan dicintai oleh Nabi Muhammad berkat membaca Maulid Habsyi. Nah, makanya syukur kita di sini, alhamdulillah juga mengamalkan Maulid Habsyi. Ada lagi perkataan Habib Ali, "Lau dawamal wahidu ala qiraatih wa hafidhahu wa ja'alahu min awradihi annahu ba yadhharu lahu syai'un min sirrihi sallallahu alaihi wasallam." Siapa, kata Habib Ali, jikalau ada seseorang yang membaca maulidku dengan istiqomah, menjadikan maulid Habib Ali ini wiritan, misalnya seminggu sekali atau setengah bulan sekali, wiritan jadi wirid. Apalagi kawa mahapal. Maulid Habsyi itu dihafal, mulai pemulaan sampai doanya dihafal. Maka pasti, kata Habib Ali, akan dinampakkan oleh Allah sir Nabi Muhammad pada diri orang tersebut. Asal pian kau mahapal, kau mengamalkan, nya sir Nabi itu lain-lain. Muntakana di sir Nabi kita Muhammad karena diliurnya bisa tuh gawian betitiup banyu aja. Itu karena sirnya di situ, Bang. Ya karena sirnya di situ. Mun kita nang kada karena sirnya betohok niup banyu. Dia mau mau kabul. Minta Bang banyu jurang geus tambah anu huf aja. Kan dia kabul. Tapi baya sidin bismillah, kabul. Apapun penyakit ampih inya karena diliur sirnya. Kan gitu tuh, Nabi Muhammad tuh kan liur Nabi kita tuh jadi obat segala penyakit. Kalau Nabi kita meludahi apapun pasti ampih penyakitnya. Karena di situ pian sirnya ya nah jadi pananambaan tuh.
Nah, apa aja diludahi sidin jadi berkah. Tuh sidin, ampe orang bebisul. Tuh sidin, ampe orang kena cacar. Macam-macam penyakit ampe. Inya kana sirnya. Munang kada kana ni betuho panjang bacakan. Ya kada ampe juga. Inya kada kana. Tangkuratnya kada rasok. Nah, kayak itu tuh. Jadi mau hendak dapat sir Nabi Muhammad, hafali Maulid Habsyi. Caranya menghafal ya, Pak Guru. Kada belepah, rancaki baca. Oh, tahu apa? Nah, ini Maulid Habsyi ya. Amalkan Maulid Habsyi lah. Jadi mingguan kami misalnya diamalkan 4 pian. Bahkan dikatakan oleh Kiai Hamid Pasuruan, jadi Kiai Hamid, Habib Ali Al-Habsyi itu menteri keuangannya Allah Ta'ala. Ibarat Allah Ta'ala jadi presiden, ini ibarat. Maha suci Allah daripada terserupa dengan apapun. Ibarat Allah jadi presiden, maka yang menjadi menteri keuangannya Habib Ali Al-Habsyi. Pahamannya apa yuk? Bila urusan duit pina ngalih, urusan duit pina kada nyaman, kada lancar, hubungi Habib Ali Al-Habsyi. Sambung ittisal, tali yang kuat dengan Habib Ali. Apa cara menyambungnya? Rancak menawasuli sidin, rancak membaca maulid sidin, rancak membaca salawat sidin. Tatkala kita tersambung dengan Habib Ali, insya Allah hidup kita kada pernah kesulitan duit. Insya Allah ya. Rasakan ya, kada pernah kesulitan duit. Mulai bahari sampai ini. Kada mahala bio kada ancuran, kada mahala bio kada gitu. Orang nama amalkan Maulid Habsyi panduitan dia. Sudah guru-guru kita kenyataannya. Nama amalkan Maulid Habsyi itu kada dengan susahnya. Sugih-sugih orang ada. Tapi jangan berniat sugih. Bisa aja nya maalur banyu. Amalkan kena padilatnya timbul sorangan. Nah, kayak itu. Habib Anis itulah, Habib Anis cucunya Habib Ali nih. Kesugihannya Habib Anis di Solo itu makai dupa yang paling mahal. Makai minyak harum yang paling mahal. Kada main Habib Anis tuh minyak harum harga 10, 20, 50, 100, 300 tuh kada main. Main jutaan bahkan puluhan juta. Harga minyak harum Habib Anis. Nah, itu tuh berarti sugih ngarannya deh. Sugih, emang kada sugih, kada pecang tatukar minyak harum 20 juta tuh. Kan Habib Anis tuh bayangkan dia. Masya Allah orangnya lah luar biasa. Habib Anis ini bujur-bujur hatinya nih hendak menyenangkan umat Nabi Muhammad. Jadi waktu ditakoni Habib, kenapa pian nih makai minyak harum nang dikasayakan di tangan lawan di baju pian tuh nang paling harum? Jawaban Habib Anis, supaya hidung umat Nabi Muhammad sanang. Waktu mencium tangan sidin bau harum kan bahagia orang. Masya Allah jurang harumnya tangan Habib arai orang. Bahagia nih hatena arai banget. Kan kayak itu tuh. Nih nang tangan nang diciumi orang nih jangan kada berminyak harum. Tangan Habib, tangan Tuan Guru nang dituhakan di benua jangan kada berminyak harum. Nah makanya minyak harum tuh di kantong mbak endak. Jadi tuntung makanan di minyak harum nih tangan. Itu ini ada yang mbah tuntung makan daging, makan iwak karing. Maka bulik disalami orang pula nak. Saya kong mehingot mencium mbak. Umah aja saya kong tangan Guru bu iwak karing. Kada baiklah lalu. Kesian lah. Bersalaman tuh pian amunnya orang banyak anak kayak ini, nang praktisnya aja sekali aja. Aduh sagin bulak balik laku tangan Guru tasilaho. Ini jelas sekali cukup pena sekali. Kan orang banyak kasihan lain, mau orang sedikit nyaman aja. Itu nah kalau kupina kan tasil nah balik krop jangan kasih parako. Tasilaho ya bapian. Kasihan gurunya lah, kasihan sih dia. Anu. Amun nang behingusan jangan jual mencium Guru. Kasihan tangan Guru karena hingos. Nah, nambah hingusan dirut mencium juga. Lipak-lipakan hingos ini. Tapi ya alhamdulillah nang tadudi malah ngisi kan. Oh, nang tadudi. Langis hingosnya jadinya.
Walaupun tangan hibak dehingos tapi ada nang memberi sihir kan ya. Untung juga alhamdulillah. Oh dilihat lah cincin tuan guru tuh dilihat. Bila cincinnya begagang, hati-hati pian nang mesti singot. Tapi cincin ulun aman ya bang, kada begagang banyak aman ya. Aman begagang nang banyak nginto, pian usia si singot tak kapit situ ya. Tarik tuan guru, aja. Udah aja guru. Aku ridho lawan ikam. Tarik sini, aku ridho. Kenapa mesti singgot tak kapit sini? Ya Allah, kasihan. Entar rela nambah si singgot lah. Kalau kok makanya diitihi cincin tuan guru tuh diitihi gagangnya gana-gana apa kada? Munyogono-gono kalau kok tak kesulait di situ anunya kayak apa? Antah. Hati-hati ya, itu ulun menjaga akan benar ya, menjaga akan. Nah, makanya hati-hati bersalaman tuh lah. Jadi bila pian urusan keuangan pinang alih, hubungi Habib Ali. Karena Sidin tuh dinyatakan menteri keuangannya Allah Ta'ala. Dia luar biasa benar Habib Ali. Sukih pian Habib Ali ini orangnya. Panyugihnya di kota Siwun bahari Habib Ali. Jadi wali tapi sugih. Nah lihat ya fotokopiannya pas kepada anak cucunya. Fotokopiannya guru sakumpul pas benar toh. Orang yang pertama kali mempopulerkan Maulid Habsyi di Kalimantan dan ternyata beliau diberikan sama seperti Habib Ali. Mana bunga serupa, mana harat suara, mana harta berlimpah ruah. Imbah itu pulang wibawanya luar biasa, muridnya tak tertandingi. Kehebatan beliau pun banyak mencetak murid-murid yang berhasil. Persis sama seperti Habib Ali. Karena guru sakumpul kuat hubungan dengan Habib Ali Al-Habsyi. Di antara murid guru sakumpul nang berhasil menjalani jejak langkah paguruannya almarhum Al-Alimul Fadil Kiai Haji Muhammad Ridwan bin Haji Basri Al-Banjari, guru Kapuh Kandangan. Dia orang yang berhasil menuruti jejak langkah gurunya. Sudah beliau mendapat izin dari gurunya untuk membuka majelis, tapi beliau kada membuka majelis selama guru sakumpul hidup. Mbah meninggal guru, hanyar membuka majelis. Yang datang mengaji ke rumah Sidin cuma saikung pertama. Saikung jangan mengaji itu. Saikung datang bertambah, saikung bertambah, saikung bertambah, saikung. Banyak sampai jadi ribuan. Kapuh itu kan jauh dari jalan raya. Berapa kilo masuk ke dalam Kapuh tuh? Jauh dari jalan raya. Tapi rame orang masukkan ke dalam. Rame. Kenapa? Inya cahayanya ada. Jadi rama-rama bari-bari itu datang aja menuntai cahaya. Bejurut inya menuntai. Karena cahayanya ada. Biar tak ke dalam tuntai orang aja. Tak ke dalam tuh tuntai orang. Karena memang cahayanya ada. Luar biasa. Apa yuk nang maulah guru Kapuh tuh jadi sukses? Salah satu kuncinya, beliau selama pengajian gurunya selalu berkhodam kepada guru. Apa gawian guru Kapuh? Ma'ampar tikar, membulun tikar. Itu tuh waktu bisa kumpul. Waktu bisa kumpul Sidin ma'ampar tikar, membulun tikar. Itu juga gawian. Bila sampai pengajian ampare, kena tuntong pengajian bulun. Itu aja gawian tuh kada pernah tampil di muka tuh kada pernah. Gawian Sidin membelakang. Tapi di belakang ini jadi pelayan majelis, barokah ilmunya. Makanya Syed Muhammad Al-Maliki mengatakan sabatul ilmi bil mudzakarah. Barikitnya ilmu dengan rancak diulangi. Supaya ilmu barikit rancaki maulang-ulang. Wa barakatuhu bil khidmah. Berkahnya ilmu bisa didapat dengan berkhodam. Wa naf'uhu biridhasy syekh. Adapun manfaatnya ilmu bisa didapat dengan ridho restu paguruan. Nah kita ambil nomor 2. Berkahnya ilmu didapat dengan cara bakhodam. Nah maka dari itu para khudama semuanya yang berkhodam dimanapun, berkhodam di majelis, berkhodam di pondok, semangatlah buhan pian. Karena kunci keberkahan itu terletak pada bakhodam.
Bahkan Said Muhammad Al-Maliki mengatakan, aku lebih senang kepada murid yang berkhodam walaupun kepintarannya biasa-biasa, daripada murid yang sangat-sangat pintar tapi kada bisa berkhodam lawan paguruan. Aku lebih senang nang biasa tapi tujuh bahadam. Itu Said Muhammad Al-Maliki. Banyak nang sukses itu nang bungul-bungul. Bungul di sekolah dapat ranking kada. Sekali keluar dapat restu daripada paguruannya, berhasil ini jadi ulama besar. Kan, nya guru tuh ingat dua aja, nah paling pintar, yang paling unggul. Tuh nanti ingat oleh guru tuh. Pokoknya guru tuh paling ingat nang itu. Sekalinya nang bungul gini nih, jadi nang pintar kada jadi. Kenapa? Nang pintar ini lagi di sekolahan merasa gengsi membantu gawian paguruan. Ada nang bungul nih kada, aku jadinya sekolah sudah kada dapat gini paguruan barang pas gitu, nang berkahnya nang banyak. Makanya orang bakadam tuh pian jangan diremehkan tuh. Nama atur lalu lintas, nama atur parkiran di majelis, atau na antar jemput paguruan, antar jemput Habib, nang siap menyediakan rumah gasan tamu-tamu nang datang ke majelis. Itu bagian dari berkadam. Bakadam tuh babagi pian. Jangan bersamaan. Sama gawiannya kan rame. Ada nang bakadam di Panyairan, ada nang bakadam di Panarbangan, ada nang bakadam di Pahambalan. Ada nambah kodam tukang sapu iratek, tukang pilih iratek, berbagi-bagi tugas toh. Semua Anda dapat berkah. Nah, bakadam, tapi niat ingatakan ikhlas. Jangan monting macam-macam. Dimamai guru kah tetap bakadam. Itu orang jangan meraju. Guru sudah memamai, guru aja memamai aku. Pampihkin bakadam. Meraju ngarannya. Guru tuh memamai gitu apa ada setemat aja malah tambah menambahi keberkahan seorang pian. Cerita terakhir, banyak orang sukses nambah khadam pian. Banyak. Ini cerita terakhir ulun ceritakan. Dulu Kiai Hashim Asy'ari itu pendiri Nahdlatul Ulama mengaji dengan Kiai Khalil Bangkalan Madura. Salah satu kunci kesuksesan Kiai Hashim Asy'ari membantu paguruan. Suatu hari Kiai Khalil tuh wajah sidin kayak ada masalah. Murid nang pengertian betakon, guru ulun lihat pian ada masalah. Bolehkah ulun tahu masalah pian? Kalau bisa ulun membantu. Itu tuh adab lah nak murid gitu. Inggih jari Kiai Khalil, aku ada masalah. Apa masalah pian yai? Cincin pemberian istriku jatuh di kloset, gugur di jamban. Tolong cari iakan. Pokoknya gugurnya di kloset, gampang aja. Pasti jalurnya ke luang tahe. Itu aja rumusnya. Tolong cariakan sampai dapat. Siapa yang sanggup? Ulun sanggup Kiai. Asal pian bahagia ulun gawi. Nah, ini murid luar biasa pian. Singkat cerita, Kiai Hashim Asy'ari pacul baju, betalasan, beristilah bongkar kloset, diudak sidin. Wah, ditimba, bisa bayangkan pian. Bila gugur ka luang tahi, bepingkot cuma sebuting ka hidung. Itu bang sudah bepingkot. Kadang kau bepingkot ke mana-mana lagi. Ka hidung tuh bang, dah bepingkot. Masker kadada bahari itu biar masker tetapi tambus di luang tahe sama sekali. Bayangkan di apa itu safety tank kalau orang nyambat gitu, di sepeti tank tulisannya. Di safety tank itu nah bayangkan wadah tahe semuaan diudak oleh Kiai Hashim Asy'ari. Dicabuk sidin pakai ember, pakai gayung, ditimba, diandak ke atas, cibuk lagi timba, dihahar adakah cincin Kiai tabuan. Habis dikuras wadah tahi tadi, bisa dibayangkan biarlah. Mahahar sidin, ada cincin Kiai. Dapat cincinnya, dibasuh, disabuni, diminyak harumi, diserahkan kembali kepada Kiai. Kiai, ini cincinnya jenengan. Diunjuk lawan Kiai. Maka Kiai Khalil mengatakan, wahai Hashim, aku ridho kepada engkau. Aku ridho kepada engkau. Aku ridho kepada engkau. Pasti nanti suatu saat kamu akan menjadi orang besar. Itu ucapan paguruannya. Ridho paguruan sudah dikantongi oleh Kiai Hashim Asy'ari. Ganalnya Kiai Hashim Asy'ari
Tuhannya kemudian mendirikan satu organisasi Jam'iyah Nahdlatul Ulama. Hati, bagaimana NO berjalan sampai sekarang, mulai dari tahun 1926 Masehi sampai sekarang 2022, berapa tahun umur NO? Terus berjalan, maju melangkah setapak demi setapak, ikut berjuang merebut kemerdekaan Indonesia dan ikut mengisi kemerdekaan Republik Indonesia. Itu hebatnya. Siapa yang mendirikan? Orangnya Bakadam Wan Paguruan. Sukses beliau karena membantu Paguruan. Nah, maka dari itu ingatakan pian-pian berataan, sempatkanlah ikut hadir, ikut andil di dalam berkhodam di suatu tempat kebaikan, baik di pondok maupun di majelis. Nang sugih bakadam pakai duit. Itu aja bakadamnya. Guru perlu apa? Perlu ini, perlu itu, perlu ini, perlu itu. Sudah selesai. Ini supaya bunyi acaraan ini tambah nyaman, speakernya harus nukar yang ini, harus bubulus ini, mereknya yang ini, yang 8N1. Wah, misalnya, oh ini nih harus ditukarkan mixernya yang kayak ini, alisisnya yang kayak ini, crossovernya yang kayak ini, supaya kau kayak Habib Syekh misalnya. Ini supaya tukarkan itu dan itu ini. Duitnya 50 juta. Sudah, semuanya tukar. Aku duitnya aja, aku gini gara kawa. Pokoknya duitnya aja aku. Urusan apa-apa duit bapadah aja wan aku. Nyuruh bapadah ndare. Bapadah aja wan aku. Nyuruh bapadah ora, bari ikat dah. Ulang ngaran dengan tuh. Itu nang sugih itu bakadam pakai duit. Nang bertenaga kuat pakai tenaga, kayak itu. Intinya bahadam tuh bisa seorang. Bisa seorang aja pianlah. Nah, ini diantara manakib para wali yang kami sebutkan. Kemudian tambahan pula, kita hari ini sekaligus menghaul Syarif Husain bin Awad Bahashim. Ini bukan pada tuannya Bahashim deh, pada tuannya bubuhan Bahashim. Itu Syarif Husain ini minanto oleh Sultan Sulaiman, yang minanto rasanya lah, minanto Sultan Sulaiman. Ini yang pertama kali mengadakan bubuhan Bahashim, lalu tersebar di mana-mana bubuhan Bahashim. Nah, termasuk pula kita hari ini menghauli almarhum Haji Basyuni bin Haji Syamsi. Ini mintuhannya guru kita nih. Nah, inilah uraian ceramah yang dapat ulun sampaikan pada kesempatan siang menjelang sore hari ini. Mudah-mudahan kita berataan berkat wali-wali yang kita hauli ini, Allah Ta'ala menghapuskan semua dosa-dosa kita, dosa mama abah kita, guru-guru kita, kaum muslimin muslimat. Mudah-mudahan kita berataan sehat walafiat, panjang umur dalam ketaatan, kabul segala hajat, diselamatkan Allah dunia sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Ini yang dapat belum sampaikan. Minta ridha, minta halal dunia akhirat, lawan pian berataan. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.